Itulah yang namanya kematian. Pole na temmappesabbi, marala na temmappattanjeng, yasengnge amateng, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Oleh karena itu, saya ingatkan kepada seluruh jamaah, tugasta, Bapak Ibu, tori aringerrakki ri amatengnge, nennia tori tapassadiai aleta moloiwi sipuasengnge amateng. Pekkogi carana? Tingkat Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat, seluruh jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iye wennie, pada engkaki hadere tudang-tudang maddeppungeng. Insya Allah, kehadiran kita pada malam ini sehubungan dengan berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta, alena tomalebbita, almarhumah Hajja Puddaraunga. Insya Allah, doa-doa terbaik kita semua kita langitkan kepada Allah yang Maha Mengabulkan doa. Insya Allah, sininna amala madecenna alena almarhumah datarima madecengi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah dosa dan kesalahan yang pernah dilakukan orang tua kita semasa hidupnya, insya Allah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya seluruh keluarga yang ditinggalkan, de'tu gaga pakeang kaminang makanja tapake, pabbura kaminang makessing tabburang, sangadinna siddi bawang. Aga iyaro? Iyanaritu asabbarakeng. Magi nato parellu sabbara? Nasaba iye amatengnge laletta memang. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti merasakan yang namanya kematian. Seandainya engka tau lino de natuji amateng, bettuanna napalesseri Puang Allah Ta'ala amateng, insya Allah pasti Nabi Muhammad na taunna. Magi, Bapak Ibu? Nasaba itu Nabitta tau macawe ri Puang Allah Ta'ala. Doanya Nabi diterima Allah. Bahkan Nabittana mancaji toripojinna Puang Allah Ta'ala di lebo'na yilinoewe. Akan tetapi, amo Nabi Muhammad mate to. Innaka mayyitun, iko Muhammad mateko, wa innahum mayyitun, majeppu sininna rupa tauwe mate maneng. Oleh karena itu, nasaba iye amatengnge laleng simata, amatengnge laleng karaja, pasti pada yola jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itu, iyaro tugasta siddi bawang. Aga tugasta? passadiai aleta mate. Iyanaro tugasta. Terkadang mabiasa yengkalinga engka tau makkeda, "Iyetu naseng iya turi sadia mukka mate. Ele sadiaka mate. Tangasso sadiaka mate. Arewengngi sadiaka mate. Labu essoe sadiaka mate. Wenni sadiaka mate. Tengnga benni sadiaka simate. Subu-subu sadiaka simate." Yang menjadi masalah, turi naseng alena sadia mate, sadia mate, sadia mate, tapi de nasempajang. Bangsanana iye tania tau sadia. Tau aga pole asenna? Tau natajeng mi amatengnge. Jaji lengngi tu sadia te mate, lettoi itajeng amatengnge. Narekko tau sadia mate, insya Allah pasti tu makanja ibadana. Sempajanna makanja, tahajudna makessing, sempajang duhana, baca Quranna, sikkiri'na, ampe-ampena, kedo-kedona, dan seterusnya. Insya Allah, semakin hari semakin bagus, semakin hari semakin berkualitas. Yakko engka tau mappakkoro modele'na, berarti tau sadia mate. Tau bangsanana iye Bapak Ibu e, seddi wettu matu narekko napolei amate de namasessa. Magi de namasessa mate? Nasaba de'pa napole amatengnge nasadia memang. Terus terang Bapak Ibu, iyamiji tu namasessa tai mate narekko tau de nasadia. Tau de nasadia mole amatengnge, temmassempajang toni, temmappuasa toni, dosa bang esso wenni najama, napolei amateng, iyana bangsanana Bapak Ibu masessa mate. Magi na masessa mate? Nasaba de nasadia napole amateng. Makanya seddi contoh warekki. Misalnya Bapak Ibu to melo jokka Makassar. Iyaro idi sebelum jokkaki Makassar sadia memekki. Jaji depi gaga otoe jempukki, sadia memekki. Aga buttinna? Lao memenni cemme. Puraki cemme mappangujuki. Puraki mappanguju manreki. Puraki manre, ipareppi manenni sininna barang-barang iya meloe itiwi jokka Makassar. Seko moro ipassadiana barangnge, ipareppinna barangnge, tappa takkappo otoe melo jempuki menre Makassar. Insya Allah, manyameng pappeneddingta mangoto. Magi na manyameng pappeneddingta mangoto? Nasaba depi gaga otoe jempuki, sadia memenni. Jadi pas engke otoe langsungki menre, manyameng tasedding mangoto sampai Makassar. Aga saba'na? Nasaba sebelum mobil itu datang, kita sudah siap, jamaah dimuliakan Allah. Tetapi saya mengajak juga jamaah, bagaimana jika sebaliknya yang terjadi? Bisa kita bayangkan, yakko engkani otoe pajempu, na depa to sadia. Depa tapura cemme, depa tapura mabbajaju. Iyaro barang-barang meloe tiwi jokka Makassar lennye maneng. Tasa lennye to, kopor lennye to, pangoto de'tona nullei mattajengnge. Sapiri oto masekettona jokka, turi makkalesso, makkalesso, makkalesso matterru. Kira-kira maga sema'na pappeneddingta? Maga ripana pappeneddingta? Engkani otoe maseka jokka na depa to sadia. Tapi aja tamasela. Magi jamaah dimuliakan Allah? Yakko oto panjempu menre Makassar, engka pabburana. Aga pabburana? Podangngi sapiri'e. Pak sopir, melo dampeng akkasi. Mako mutajeng-tajeng ajjolo. Nappaka melo cemme, nappaka melo mappanguju, dan seterusnya. Insya Allah, natajekki sapiri'e. Yakko de nulle tajekki, maseke'ni jokka, engkasi pabburana naweddikki natajeng. Aga pabburana? Tambai tampana. Insya Allah pasti natajakki. Podangngi sapiri'e, siaga je tampae jokka Makassar? Iyako makkeda sapi lotoi 100.000, podangngi makkeda, "Upagennakako 10 juta." Tapi tajengnga jolo. Amo makkedaki tajengnga siminggu na tajang tokki. Tapi engka kuncinna. Aga kuncinna? Tambai tampana. Artinya apa? Artinya, Bapak Ibu, yakko oto panjempu menre Makassar, wedding yakkuragai natajakki. Tapi ko sapiri otona Puang Allah Ta'ala takkappu dalam hal ini malakul maut, taddampengika. Aja tapappada-padai sapiri meloe menre Makassar. Magai? Nasaba itu sapiri otona Puang Allah Ta'ala yasengnge malakul maut, deni samattajengnge, Bapak Ibu sekalian. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meloki de tamelo, mangattaki de tamangatta, siap tidak siap, mesti mappangujuki, jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itu, uparingerangiki, aja kammana selengiki amatengnge. Tasengammi aleta upabbittau, Bapak Ibu, de upabbittauki. Uparingerangimi, aja kamma naselengiki amateng. Engkaga tau iselengi makega? Makega tu tau mate, tapi iselengi ko amatengnge. Mage niselengi, hadirin sekalian? Nasaba de nengka nasangke alena mate, namate. Ka engka tau makkotu. De nengka nasangke alena mate, tappa mate. Magi, Bapak Ibu dimuliakan Allah? Malolo umuru'na. Sehat, magala, mawatang. Jaji de nengkero ko pikiranna yasengnge amateng. Umuru malolo, sehat, magala, mawatang. Apalagi turi cedde-cedde jokka si mapparessa ko dottoro'e. Bahkan sampai ke luar negeri, hadirin sekalian. Napodangi dottoro'e, "Paressa gare tekanan darahku." Makkeda dottoro'e, "Wah, iwita tekan darahta stabil." Iparessa maneng watakkalena, stabil maneng. Apa yang terjadi? Nasenni alena de baja mate, hadirin sekalian. Magai? Makessing maneng hasil check up-nya, jamaah dimuliakan Allah. Padahal ingat, Bapak Ibu, iyaro amatengnge de nakkoaro modele'na. Makkeda makanja tekananmu, kolesterolmu stabil, gulamu stabil, jantungmu makanja. De baja mate ko, de nakkoaro tu amateng, jamaah dimuliakan Allah. Magi, Bapak Ibu, saya teringat pernah kami diundang takziah di daerah Soppeng. Iyaro matewe makkunrai. Jadi iyaro lakkainna nacuritanga esso amateng. Aga napodanga lakkainna? Makkeda lakkainna, "Sitongenna naseng Ustaz, nabellenga sanreseng." Makkedaka, "Magi taseng aleta Pung Aji nabelleng sanreseng?" Naseng, "De nengka usangkai makkeda melo mate Ibu Aji. Ka maga memeng?" Naseng, "Magala ji, Ustaz." Magala maccurita, macawa, macawa, bahkan wenni manaji to pole mapparessa-ressa ku rumah sakit e. Maka magi tajokka mapparessa? "De, Ustaz, to jokka-jokka bappi mapparessa ku rumah sakit." Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Makkeda bawang, "Bapakna, majau sedding, mate toni," jamaah dimuliakan Allah. Itulah yang namanya kematian. Pole temmappesabbi, marala na temmappattanjing yasengnge amateng, Bapak Ibu sekalian. Makanya uparingerangiki, Bapak Ibu, de uselengiki, hadirin sekalian, de upabbettauki, uparingerangimi. Turi passadiai aleta mole amatengnge, nasaba itu amatengnge pasti napoleiki, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu dimuliakan Allah, napagguruki to panritata, yakko turi meloki makessing ibadata lo ri Puang Allah Ta'ala, yakko meloki turi manini pole ku yasengnge dosa, aja tarekengngi aleta malampe sunge. Sekali lagi, aja tarekengngi aleta turi malampe umurutta. Turi tarekengngi aleta je monco umurutta. Nasaba ire di kalamahatta makkuke, Bapak Ibu, terkadang turi irekeng ale malampe umuru'e. Itu yang menjadi masalah. Tabe maraja. Contoh rekki ye. Makkediri di lasatta tolinoe turi irekeng mematte malampe umuru'e. Tabe. Yakko meloki jokka Makassar, Utaneki Bapak Ibu, iyako meloki jokka Makassar, tawaja memenggi jolo ro sapiri otoi nappa menrekki ko otona, atau lettupi Makassar nappa tawaja? Ki biasa tajama koe. Lettupi. Rata-rata tauwe Bapak Ibu lettupi Makassar nawajai. Berarti secara logika Bapak Ibu, narekko memang te alena malampe umurunna gangka Makassar. Buktinna, gangkapi Makassar nappa nawaja. Tapi beda dengan orang yang selalu ingat kematian. Apa bedanya? Iyako melo jokka Makassar, natanemengi sapiri siaga tampana. Sampai di Makassar, 100 sabbu, langsung nawaja, jamaah dimuliakan Allah. Magi nawajai? Nasa de uyakin 100% makkada lettu mokka ga Makassar, iyarega de ulettu. Aga saba'na? Nasaba amatengngi, jamaah dimuliakan Allah, de nakkada amatengnge narekko mattangakko mangoto, de mumate. Tidak ada yang seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Sudah banyak kejadian, hadirin sekalian. Eganna silessuretta niatna menre Makassar, okkoi Pare-Pare mate. Okkoi Barru mate. Okkoi Maros mate. Magi? Kecelakaan. Apa yang terjadi? Makkinrenni ko sapiri otoe. Magi nakkinreng ko sapiri otoe? Sebab depa nawaja sapiri otoe na mate. Yang menjadi masalah, amo sapiri otoe mate to. Seddi oto mate maneng, jamaah dimuliakan Allah. Makanya uperingerangki hadirin sekalian, kita harus selalu ingat bahwa kematian itu pasti datang secara tiba-tiba, Bapak Ibu sekalian. Contoh kedua, makkeda iyaro idi Bapak Ibu turi irekeng ale malampe umuru'e. Utanaiki yolo. Biasa ki gaji tama manre warung, biasa? Biasa ki? Tabe utanaiki. Iyako tamaki manre warung, tawaja memenggi jolo pawarungnge nappa taganrusu atau purapi muganrusu nappa muwaja? Ke biasa tajama? Purapi? Iya, biasa to makkuatu. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rata-rata tu Bapak Ibu seperti itu. Tetapi orang yang ingat yang namanya kematian, de nakkoro modele'na. Natanai yolo pawarungnge siaga seddi porsi. Makkeda pawarungnge 50 sebbu. Langsung nawaja, magi nawaja, nasa de uyakin salama mokka gagangka pura manre atau de usalama. Magai? Tidak ada jaminan dalam Al-Quran, tidak ada jaminan dalam hadis makkada yakko mattangakki manre de tamate. Tidak ada yang seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Tabe, saya juga teringat, Bapak Ibu, pernah kami diundang takziah. Kebetulan iyaro matewe kallolo. Jaji emma'na curitanga iya esso mateng. Tori terri kasi emma'na nacuritangka, maga memang, Ibu. Nasa deji kasi, Ustaz, namalasa anakku. Maliwaseng kasi anakku nagoraika, Ustaz. Makkada, "Mak, maliwasengnga." Kada, "Jolo, Nak, acculeno siba jolo anuremu. Ajolo wakkabbuarko pakkanreang." Wakkabbuarni pakkanreang, selesaiwi, wolli'ni. "Nak, jokkano manre, Nak, olli'ni anuremu." Apa yang terjadi? Mattangangngi kasi manre anakku nagoreka, naseng, "Mak, makaleleng usedding." Makkadana makaleleng usedding, mate toni, jamaah dimuliakan Allah. Itulah yang namanya kematian. Pole natemmappesabbi, marala natemmappattanjeng, yasengnge amateng, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Oleh karena itu, saya ingatkan kepada seluruh jamaah, tugasta, Bapak Ibu, tori aringngerrakki ri amatengnge, nennia tori tapassadiai aleta moloiwi sipuasengnge amateng. Pekkogi carana? Tingkatkan yang namanya ibadah kepada Allah. Pakanjaki ibadata, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja. Jika seandainya Allah memberitahukan kepada kita semua yang hadir pada malam ini, napodakki Puang Allah Ta'ala makkada, mateki ilalenna iye ulengnge. Tabe Bapak Ibu, kira-kira narekko napodakki Puang Allah Ta'ala makkada mateki iye ilalenna ulengnge adalah bulan 8, bulan Agustus, kira-kira Bapak Ibu, aga tajama? Yekko napodakki Puang Allah Ta'ala makkada mateki uleng. Pasti Bapak Ibu de tamaterru pegau dosa. Yakin ai. Yang kedua, pasti makanja ibadata. Sempajatta makanja, tahajjutta makanja, kedota makanja, pasti makanja ibadata. Magai? Mateki ulengngi, jamaah dimuliakan Allah. Tabe, kalau saya pribadi, anggap bawanni aleta mate ulengngi. Anggap bawanni aleta supaya weddiki makanja. Supaya Bapak Ibu wedding makanja ibadata maniniki pole, anggap bawanni aleta mate uleng. Pekkoni Ustaz, ko mate tongekka? Iya ko mate tongekki, iyanatu yaseng husnul khatimah, nacappuriki deceng. Pekkoni Ustaz, iya ko de tau mate? Iya ko de pole tamate, alhamdulillah, kan makanjani ibadata. Rajinni massempajang, rajinni mabbere jama, maninini ko dosae. Nasaba jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus terang, yakko turi irekeng alewe malampe umure, Bapak Ibu, terkadang jamaah dimuliakan Allah, nakuttiki tu makkasiwiang lao ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe maraja, makanya saya pribadi, Bapak Ibu, ko narattika siddi taung, kita sudah masuki ini, Bapak Ibu, tahun 2026. De nengka uyakin urattai 2027. Makkoro ya, Bapak, prinsipku ro. Kurattai siddi taung, tuli makkadaka, ini adalah tahun terakhir. Dena urattai taung pemeng, Bapak Ibu, supaya kita bisa termotivasi untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mega toi ta tau, hadirin sekalian, turi narekeng metto alena, turi malampe sunga. Bahkan engka lalo tau turi bali bolana mi nita. Kan engka tau makkoro bali bolana nita. Nasaba bali bolaku, Ustaz, 100 ni taung umuruna depa namate bali bolaku. Makko tokkaro matu ya, Ustaz. Apa yang terjadi? Jadi dalam hidupnya, Bapak Ibu, massempajang, de nassempajang, tidak ada masalah. Bahkan esso wenni pegau pelanggaran, tidak ada masalah. Magai? Nasa iyapa matu usadar, iyapa matu umainga, narekko padaka bali bolaku. 100 pi taung matu umurukku, nappaka mainga, nappaka sadar. 100 pi taung umurukku, pada bali bolaku, itere bali bolaku. 100 ni taung umurna depa namate. Makko tokkaro matu ya. Yang menjadi masalah, iyaro bali bolamiko, aga erengngi ko Puang Allah Ta'ala? Bonus. Yalengngi bonus ko Puangnge. Tapi yang menjadi masalah, aja kamai ko turi taja ko bonus, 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 na disko yalakko. Kan tidak menutup kemungkinan disko yalakko iko. Bettuanna umur-umur 30 tahun, 40 tahun, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Taddampengika. Upanna-upanna mate ko namasolang ibadamu, aja murekeng alemu salama. Aja murekeng alemu salama, jamaah dimuliakan Allah. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita harus selalu tingkatkan yang namanya ibadah kepada Allah. Dan saya yakin, yekko engka tau tuli makanja ibadana lao ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah cappa'na matu atuongemmu, nacappuri ko deceng. Makanya Bapak Ibu, narampengekki to panritata makkeda, salah satu cara yekko meloki mate naccappuri deceng, aga? Turi pegaukki amala madeceng, turi pegaukki anu madeceng, maka insya Allah akhir daripada hidup kita nanti insya Allah nacappuriki deceng, jamaah dimuliakan Allah. Makanya makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali, "Mautun nas ka'adatihim." Manusia itu mati sesuai dengan hobinya. Saya ulang, manusia itu mati sesuai dengan hobinya. Berarti agi-agi maladde ipoji di rupa tauwe, passadia toi aleta mate ri anu to pojie. Makanya tuli ipoji ro anu madecengnge. Tapoji massempajangnge, tapoji mabbere jama'e, tapoji mangajie, tapoji massikirie. Maka insya Allah napamate ko Puang Allah Ta'ala ri anu mupojie. Tapi sebaliknya, yekko anu masalah mi tuli mupoji. Engka ga tau anu masalah tu napoji? Makega, Bapak Ibu. Tuli anu masalah mi bang napoji. Bahkan yang membuat hidupnya bahagia adalah dosa. Kan ada orang seperti itu. Bukan ibadah yang membahagiakan dirinya, bukan ibadah yang menyenangkan hidupnya, tapi apa yang menyenangkan hidupnya adalah dosa, pelanggaran. Itu yang membuat hidupnya bahagia. Hati-hati. Upan-upanna anu masalami to ribopoji, passadie alemu mate ri anu mupojie. Tabe maraja Bapak Ibu. Pernah juga kami diundang takziah. Napodangnga Pak Imam. Kebetulan ero wettu sideppeka Pak Imam. Napodangnga Pak Imam makkada, "Ustaz, tennapodo iye mana natappe'ni napaggangkani Puang Allah Ta'ala, aja nagaga pada munrinnai." Ka magi Pak Imam? Kebetulan onna wenni Ustaz, iya tu pamadangi, nollika kasi keluargana makkada Pak Imam, jokka ko bolai pamadangi bapakna. Jadi iya tu pamadangi. Ka maga memang Pak Imam? Makkeda Pak Imam, "Ettakuna Ustaz mancaji imang ko kampongnge. Ettakuna mappamadang ko kampongnge. De nengka uruntu tau madang pada-padai. De nengka uruntu Ustaz." Maka maga memang Pak Imam? Makkeda Pak Imam, "Maneng ko Ustaz tau madang millau tu appai." Coba kita bayangkan hadirin sekalian. Tau madang millau tu appai. Ternyata iya jama-jamanna tau iye parinu tu appai. Bayangkan Bapak Ibu, yakko de najokka anakna mellengi tu appai, de najokka benena mellengi tu appai, nacalla benena, nacalla anakna. Berarti kesenangannya itu adalah sesuatu yang diharamkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya mengajak kepada kita semua, pasti tu Bapak Ibu pada engka aga-aga ipoji. Usahakan tapoji yasengnge ibadah. Usahakan Bapak Ibu, ibadah yang membuat diri kita ini nyaman. Ibadah yang membuat kita ini senang. Kita senang sholat berjamaah, kita senang baca Quran, kita senang zikir, senang puasa. Jadikan ibadah sebagai kesenangan. Maka insya Allah persiapkan dirimu mati dalam kesenangan. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe maraja Bapak Ibu, engka tu tau biasa orang Australia. I orang Australia ye, napoji ladde mattikkang olokolo. Itulah kesenangannya Bapak Ibu. Napoji mattikkang ula, mattikkang buaya, dan seterusnya. Apa yang terjadi? Mati ni tu orang Australia. Aga mpuna hadirin sekalian, mati dalam kesenangannya. Aga mpuna hadirin, ikan pari. Natoddo ikan pari, jamaah dimuliakan Allah. Berarti kata kunci, agi-agi maladde napoji rupa tauwe, passadia aleta mate ri anu tapoji. Makanya Bapak Ibu, turi ipoji riasengnge anu madeceng. Kalau kita ingin mati dalam keadaan berzikir kepada Allah, maka biasakan senangkan dirimu, bahagiakan dirimu dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe maraja Bapak Ibu. Degaga kendaraan kaminang makanja ipake ilaleng adangeng, sangadinna tu sikkiri. Degaga kendaraan kaminang makessing ilaleng adangeng, sangadinna sikkiri. Magi Bapak Ibu, itu sikkiri e sicocok mettei tau madang. Tabe, itu sikkiri e sicocok mettei tau madangnge. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, cedde-cedde to massikkiri. Artinya, ipabbiasai aleu massikkiri. Pekogi carana? Kita harus selalu latihan. Yang menjadi masalah Bapak Ibu, kita ini kurang latihan. Dan kata kunci sebenarnya ini. Apa kata kuncinya? Tidak ada orang hebat tanpa latihan. Taperhatikan mai Bapak Ibu, bahasanena Ronaldo jago maggolo, Messi jago maggolo, magi na jago? Saya yakin Bapak Ibu, dena mungkin jago yakko dena latihan. Turi monro ba bolana, manre matinro, manre matinro, manre, degaga ya salah. Tidak mungkin dia hebat, hadirin sekalian. Orang hebat itu pasti banyak latihan, hadirin sekalian. Kita bisa perhatikan, yakko engka tau jago mattenis meja, perhatikan ero tau jago, pasti sedikit-sedikit latihan, sedikit-sedikit latihan. Jadi kata kunci orang hebat itu karena latihan, Bapak Ibu. Makanya tugasta iye harus banyak-banyak latihan. Latihan apa? Latihan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro sikkiri'e tapattamai okko bulu-bulutta. Kemudian pattamai okko ulita. Tapattama sikko jukuta, tapattama sikko uretta, tapattama sikko darata, tapattama sikko bukutta. Kalau perlu hadirin sekalian, kalau sudah kita dalami itu zikir, pattamani sikkiri'e okko nappase'mu. Yakko okkoni nappase'mu monro sikkiri'e, insya Allah dena tu nasalaiko. Jadi maccoritaki tette jalan magai, selama ada nafas, selama naik turun dalam diri kita ini, selama itu pula kita selalu ingat kepada Allah. Dan ini tidak semudah membalikkan telapak tangan. Untuk mencapai ini, Bapak Ibu, harus banyak-banyak latihan. Tabe maraja hadirin sekalian. Kita bisa lihat yang besar badannya itu binaraga. Perhatikan orang binaraga. Tidak mungkin dia memiliki badan seperti itu, kekar dan seterusnya. Tidak mungkin kalau tidak banyak latihannya, hadirin sekalian. Makanya saya sampaikan kepada jamaah bahwa tugas kita sekarang perkuat yang namanya latihan. Makanya dalam waktu 24 jam itu, Bapak Ibu, silakan cari waktu yang terbaik untuk kita. Kenroki makanja latihan. Apakah puraki massempajang mangaribi sambil menunggu waktu Isya, setengah jam latihan zikir, fokus berzikir. Harus seperti itu, Bapak Ibu. Kalau saya pribadi, kalau saya pilih waktu, Bapak Ibu, sesudah sholat subuh. Jadi tiap wettukku latihan massikkiri, ko puraka massempajang subuh. Maga pi upaja massikkiri, mubba matanna essoe. Kenapa Ustaz pilih waktu sesudah sholat subuh? Nasaba engka aga-aga maladde ucani. Aga maladde ucani, Bapak Ibu? Salah satu hadisnya Nabi bunyinya seperti ini. "Man shallal ghadata fi jama'ah." Nigi-nigi massempajang subuh, mabbere jama, mabbere jama, mabbere jama. Summa qa'ada, purana massempajang subuh, de kasi nasalai onroanna, bettuanna de nalisu lao bolana. Tudang-tudangi ko masigi'e purana massempajang subuh. Aga najama? Yadhkurullah, dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangka kega massikkiri, hatta tatlua syamsu, gangka mubba'na matanna essoe. Yakko mubba'ni matanna essoe, summa shalla rak'atain, massempajanni dua rakang. Aga appalanna sempajangnge dua rakang? Appalanna nasa Nabitta, ka ajri hajjati wa umrah, appalang haji, appalang umrah, tammatan sempurna, tammatan sempurna, tammatan sempurna. Ekka tellui napakkoli Nabitta, tammatan, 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 sempurna, sempurna, sempurna pahala haji dan umrahnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro aga-aga maladde utajeng ya, Bapak Ibu. Sempajang aga senna? Namanya adalah salat isyraq, jamaah dimuliakan Allah. Alhamdulillah, salat ini, Bapak Ibu, kurang lebih 30 tahun yang lalu sampai saat ini kami tetap istiqamah. Jadi itu ya, Bapak Ibu, rata-rata melo pi tette 7 nappa usalai masigi. Kenapa? Utajengi yolo sempajang Isyraqe, baru kami keluar dari masjid, hadirin sekalian. Alhamdulillah, Bapak Ibu, waktu ada kegiatan di Makassar, jaji ero ya upodangnge ro pappaddi lampue. Nasaba itu biasa, Bapak Ibu, ko tolo saliweng kampong, pappaddi lampue panrasaki. Yako to melo massempajang makkue, magi nasaba purana te massempajang subuh biasa tappa makkadadekani, Bapak Ibu. Tabe, upodangnge ro pappaddi lampue ka tabe, iyapa matu peddei tapodammoka makkeda pappaseng. Iye naseng, Pak. Jaji monro nakkoro, hadirin sekalian, massikkiri engka koro tomatoa turi jellinga. Makkarka magi tomatoa turi nitaka. Jaji ero ya, Bapak Ibu, ujelli toi, jadi istilahna sijelli-jelli akko masigi e. Alena jelli kaya jelli toi. Mangingngi lo podangnga. Makkeda ro tomatoa podangnga naseng, "Massempajang haji ki?" "Ka sempajang haji." "Ka tania, Pak." "Massempajang umrah ki?" "Makka tania to." "Sempajang aga berita jama?" "Ka sempajang Isra." Iya matotu na iyaseng sempajang haji, sempajang umrah, nasaba appalanna itu pahala haji dan umrah. Aga napodangnga, Bapak Ibu, akkatenni bicaraku, Engka tau matu penrekko umrah gratis, engka to matu penrekko haji gratis, iya ko mupannennungengngi. Alhamdulillah Bapak Ibu, tahun 2017 yang lalu engka penrekka umrah gratis. Alhamdulillah, tahun 2025 yang lalu engka to penrekka haji gratis, jamaah di terrika tomatoakku engke haji. Meloka seddi sappa iyaro tomatoa, meloka jokka matterima kasih makkada, wi, mancaji paddoangengngi bicaratta. Iya ko mpannennungengngi mbo iya sempajangnge, engka matu penrekko umrah gratis, engka to penrekko haji gratis. 2017 yang lalu, alhamdulillah, engka penrekka umrah gratis. Tahun 2025 yang lalu, engka napenrekka haji gratis, jamaah di luar biasa sempajangnge Bapak Ibu. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Atmim li rak'ataini min awwalin nahar." Pegaukengnga duang rakang ri pammulanna ele. Imuba mujamanga. Duang rakang mo mupammulangnga ri pammulanna ele'e, akfiyahu akhirahu, maka saya akan cukupkan rezekimu sampai sore hari. Siapa yang berjanji? Jancinna Puang Allah Ta'ala ri sesena to pegoengngi duang rakang ri pammulanna ele. Kega nakenna? Iyanaritu sempajang isyraq, jamaah dimuliakan. Rogiki tomatoakku engke haji, iya ko de tajamai. Pahala haji setiap hari sempurna. Pahala umrah setiap hari sempurna. Narekko tulle jama, jamaah dimuliakan Allah. Makanya kami pilih waktu untuk belajar berzikir itu setelah salat subuh. Okko ria wettu upilih, jamaah dimuliakan Allah. Manyameng metto tomatoakku engke. Ternyata Bapak Ibu, itu zikir semakin diolah, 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 kita semakin rasakan nikmatnya dan kita semakin rasakan ketenangannya. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, hanya dengan berzikir hati kita ini menjadi tenang, hati kita menjadi damai, jamaah dimuliakan Allah. Kita bisa dapatkan ini hanya dengan latihan, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, jadi ero tugasta Bapak Ibu, turi talati aleta massikkiri, jamaah dimuliakan Allah. Aja takkada anakku kiai, lakkekku kiai, anureku kiai, silessurekku ulama besar maneng. Yekko madanga matu engka maneng ru kasi anureku, keluargaku, bacangnga la ilaha illallah, tabe maraja. Mo engka maneng siddi lino bacakko la ilaha illallah. Yekko tanami mattiku mancaji la ilaha illallah, de mulle baca Bapak Ibu. Taddampengika. Mo engka maneng siddi lino lalengekko la ilaha. Yekko tanami mattiku mabiasa sibawa la ilaha, de mulle tappi, jamaah dimuliakan Allah. Kata kunci makkedai siddi pepatah, ala bisa karena biasa. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi." Hadis ini, Bapak Ibu, ada dalam kitabnya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Bodalle. Kebetulan kami pernah sekolah di DDI Keberlangan, asenna tu kitab tasawufna Gurutta Al-Qaulus Shadiq. Kitab andalanna Gurutta iya. Dalam kitab itu dijelaskan itu tadi hadis, "Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi." Manusia mati dalam kebiasaannya. Makanya tuli pabbiasa aleta massikkiri, maka insya Allah de nasalaiki sikkiri, Bapak Ibu. Ita mabiasa mo, de nasalaiki, ala bisa karena biasa. Jamaah dimuliakan Allah. Saya teringat engka tau madang. Wettunna madang, hadirin sekalian, imero bawang turi napuada. Coba kita, Pak. Engka ada turi napuada wettunna madang. Aga napuada? Andantor. Jadi wettunna madang, imero bang ada napuada, andantor. Andantor. Turi mero bang ya puada. Engkani tellalengi la ilaha illallah nasang andantor. De nulle teppi la ilaha illallah. Aga pale malengngo nateppu andantor. Pusing maneng tauwe nataro aga yaseng andantor. Makkedaro bali bolana, "Manengka jadi misseng yasengnge andantor?" Naseng, "De tu wisseng." Ayaseng andantor, iro yasengnge andantor, ujung pandang tator. Mage nasaba jama-jamanna aheng. Kan itu aheng imero malengngoro. Ujung Pandang tatu, Ujung Pandang. Ka imi tu najama sonni Ujung Pandang tatu. Na dena mabiasa timunna mengingat kepada Allah, apa yang terjadi? Wettunna madang, tuli makkada bang andantoro bettuanna Ujung Pandang tato. Hati-hati kini. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tabe. Engka to tau madang, wettunna madang, ilaleng la ilaha, delle tappui. Siaga deganna to laleng la ilaha illallah, delle tappui. Tabe ah. Itu Bapak Ibu, ko meloki aga tapodangi tau madangi, itu nateppu engka carana. Iye, engka tu carana, Bapak Ibu. Iya ko makkada ko la ilaha, mattetero tau madangi makkada la ilaha illallah. Iya ko makkada ko subhanallah, mattetero makkada subhanallah. Engka tu carana, Bapak Ibu. Jadi agi-agi ipodangi tau madangi toro nateppu, dan sering saya buktikan, Bapak Ibu. Meloki upagguruang? Meloki ga? De, meloki. Ah, bawani manu lo bolai tete aji, upagguruki. Jadi agi-agi podangi Bapak Ibu, itoro napuada. Pikogi carana, carana jamaah dimuliakan Allah. Siaga je tau Bapak Ibu, tabe ah, siaga tau. Ah, siaga rupanna tau ro? Ah, aga dasangi tau riolota siddi, siddi mi tau. Agana prete mega. Kan rupanna Bapak Ibu, kata paham ni. Siddi mi tau, rupanna mitai mega. Berarti Bapak Ibu, pappada-pada ko ilaleng okkoro. Pappada-pada ko minre okkoro, penre teiko. Iya ko no, iyaro panotaiko, iya ko makanjani akkasamanganna ko alemu ko iyaro, aga muteppuangngi maka iyaro nateppu jamaah, dan bisa kita buktikan berjamaah dimuliakan Allah. Ini sesuatu ilmu yang sangat luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Tabe maraja. Jadi ero tau madangnge ilalenganni la ilaha illallah, delle teppui. Aga bitu nateppu makka bang as. Kebetulan benena Asna. Maka we kasi mana kaji anu mada tuli benena mi nateppu Asna. Engkani benena e kasi bapakna magaki bapakna engkana maddeppe bara magi-magi ki. Makkeda bali bolana, "Eh, Asna, eh, Sakko, tanai ko nolli lakkim nasedde iya kasi nolli as betona Asna sedde tania nasa. Aga bere nateppu lakkekku. Iri teppu lakkemu as, assa." Nasaba itu lakkim payoker. Wenni-wenni cokka mayoker. Na itu payoker napoji yasengnge assa, tapi imiro napoji. Makanya wettunna mada bettuanna as, tania Asna, as, assa. Magi nasaba payoker. Jadi agi-agi maladde napoji te Bapak Ibu, ini sudah banyak kejadian hadirin sekalian. Itu kan jamaah dimuliakan Allah tabe. Coba perhatikan ini. Mappamula anak-anak lino, icacce seng bicara agama, mappamula ki anak-anak ini. Tuli bicara parang, oso gira, jama-jama, tuli bicara makkuaro, mappamula ki anak-anak. Menre ki remaja, akko asiru, icacce seng bicara agama. Puraki mallakkai, puraki mabbene, makkuasiro, sampai engkana anatta, engkana pota, turi ipoji mete sengnge bicara lino, bicara warampara, bicara asogira, bicara jama-jama. Apa yang terjadi? Taddampengi kai. Maka itu yang menyatu di dalam jiwamu. Pasti itu yang menyatu, Bapak Ibu. Mappamulaki anak-anak lettu matoa. Makanya itu yang menyatu. Ketika engkau sekarat, maka apa yang ada di dalam kalbumu, maka itu yang keluar, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, simpan zikir itu di dalam hati ta, Bapak Ibu. Makanya selalu biasakan diri kita berzikir dan tolong kita cari waktu. 24 jam narekki Puang Allah Ta'ala siesso siwenni, 1440 menne siesso siwenni, silahkan cari waktu yang paling tepat. Manyameng tasedding, makurang repa-repata, di situlah kita usahakan belajar berzikir kepada Allah, fokus dengan zikir. Tabe maraja. Iyeti dipanrasaki fokus e. Makanya Bapak Ibu, ko meloki runtu'i khusyukna sempajangnge. Jangan hanya mau khusyuk ketika sholat. Itu menjadi masalah untuk kita. Kenapa kita tidak bisa khusyuk? Karena nanti kita mau khusyuk ketika sholat. Coba jamaah dimuliakan Allah. Kau cari waktu yang tenang. Kau cari waktu yang tepat untuk dirimu. Di situlah kau belajar khusyuk. Coba-coba ya, gare. Baca manengngi baca-bacana sempajangnge. De' tassempajangngi. Ibaca manengngi ro baca-bacana sempajangnge sambil kita berusaha untuk fokus. Jangan hanya mau fokus, mau khusyuk ketika sedang sholat. Itu pasti susah. Silahkan Anda selalu belajar untuk fokus, karena untuk fokus itu, konsentrasi itu memerlukan latihan, jamaah dimuliakan Allah, untuk sampai ke derajat itu, jamaah dimuliakan Allah. Makanya pesan saya kepada Bapak Ibu, silahkan kita selalu banyak latihan, Bapak Ibu. Kita biasakan ini selalu latihan, cari waktu yang tepat untuk banyak-banyak kita latihan, apakah latihan fokus atau latihan berzikir kepada Allah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, terakhir sebelum kami tutup takziah pada kesempatan ini, saya sampaikan kepada keluarga yang ditinggalkan bahwa itu tau ko matei de'na parellu na manre, minum, mabbalanca, mabbajaju, dan seterusnya. Oleh karena itu, kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan, harus kita tahu apa yang dibutuhkan orang mati. Yang dibutuhkan orang mati bukan makanan, bukan minuman, pakaian, dan seterusnya, tapi yang dibutuhkan itu salah satunya adalah doa. Makanya keluarga yang ditinggalkan, jangan lupakan orang tua. Sering-sering kalau sudah sholat, kita doakan orang tua, karena doa itu untuk orang mati lebih berharga, lebih tinggi nilainya daripada dunia dengan isinya. Dunia dengan isinya berharga bagi orang hidup, tapi bagi orang mati yang lebih berharga itu adalah doa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya pada kesempatan ini saya mengajak kepada seluruh jamaah untuk kita sejenak, kita fokus, konsentrasi, kita kirimkan pahala surah Al-Fatihah, kita niatkan pahalanya untuk orang tua kita, almarhumah Hajjah Firda Rauna. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحومة حجة Firda Rauna. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ya Allah, terimalah seluruh amal kebaikan almarhumah ya Allah. Ampunilah seluruh dosa kesalahan yang pernah dilakukan semasa hidupnya. Allahumma ya Allah, lipatgandakan seluruh pahala almarhumah. Jadikan almarhumah orang-orang yang terdekat di sisi-Mu ya Allah. Allahumma ya Allah, lapangkan kuburnya Allah, luaskan kuburnya Allah, terangilah kuburnya dengan cahaya-Mu ya Allah, sinarilah kuburnya dengan nur-Mu ya Allah. Jadikan kuburnya sebagai taman dari taman-taman surga-Mu ya Allah. Berikan ya Allah keharuman surga-Mu dalam kubur almarhumah ini ya Allah. Allahumma ya Allah, kasihanilah almarhumah, sayangi almarhumah, selamatkan almarhumah dalam perjalanannya menghadap ke sisi-Mu. Allahumma ya Allah, berikanlah kesabaran dan ketabahan kepada seluruh keluarga yang ditinggalkannya, termasuk seluruh anak-anaknya, ya Allah. Berikanlah kesabaran, ketabahan di hatinya, agar seluruh keluarganya sabar tabah di dalam menerima takdir-Mu ini. Allahumma ya Allah, kami yang masih hidup ini, ya Allah, matikan kami dalam ibadah, ya Allah. Matikan kami dalam ketaatan, ya Allah. Matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah, ya Allah. Jadikanlah kalimat tauhid la ilaha illallah menjadi ucapan terakhir kami dalam hidup ini, ya Allah. Jadikan kalimat tauhid la ilaha illallah menjadi ucapan terakhir kami, ya Allah. Allahumma ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, termasuk seluruh dosa dan kesalahan kedua orang tua kami. Kasihanilah bapak ibu kami, ya Allah, sebagaimana bapak ibu kami mengasihi kami sewaktu kami masih kecil. Ibu kami, ya Allah, dialah yang mengandung kami, dialah yang melahirkan kami, dialah yang menyusui kami dengan penuh cinta dan kasih sayang. Ibunda kami, ya Allah, tidak pernah mengeluh, merawat kami, mendidik kami, membesarkan kami. Ibunda kami tidak pernah mengeluh, ya Allah. Sungguh besar pengorbanannya, ya Allah. Sungguh besar jasa-jasanya, ya Allah. Tapi terkadang seluruh jasanya, seluruh pengorbanan ibunda kami tidak pernah kami renungkan, ya Allah. Tidak pernah kami pikirkan, ya Allah. Nanti kami sadar, ya Allah, ketika ibunda kami meninggalkan kami untuk selamanya, baru kami sadar, ya Allah, betapa berharganya sosok seorang ibu, belaian tangan seorang ibu, pelukan seorang ibu. Nanti kami sadar, ya Allah, ketika ibunda kami meninggalkan kami untuk selamanya, baru kami sadar, ya Allah, betapa berartinya mereka dalam hidup ini. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika Engkau berkenan menyelamatkan kami kelak di akhirat-Mu, ya Allah, kami hanya meminta kepada-Mu, ya Rabb, pertemukan kami kembali dengan kedua orang tua kami, ya Allah. Kami sangat rindu dengan mereka, ya Allah. Rindu hati ini, ya Allah. Kami ingin memeluknya, kami juga ingin menciumnya, bahkan kami juga ingin meminta maaf, ya Allah. Semasa orang tua kami hidup, kami tidak pernah menyenangkan hidupnya, kami tidak pernah membahagiakan hidupnya. Yang kami lakukan menyakiti hatinya, melukai perasaannya, bahkan pernah kami membuat mereka menangis. Ayah kami menangis, ibunda kami menangis karena sifat kami yang tidak baik terhadap mereka. Baru kami sadar, ya Allah, betapa berdosanya kami terhadap mereka. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, masukkan kami bersama kedua orang tua kami dalam surga-Mu, ya Allah. Karena kami menjadi saksi, kami menjadi anak yang baik karena doanya. Kami menjadi anak yang soleh soleha, menjadi anak yang bermanfaat dalam hidup ini, itu karena doa terbaik orang tua kami. Masukkan kami bersama kedua orang tua kami dalam surga-Mu. Kumpulkan kami semua dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoniro Bapak Ibu iala ada siparingerang. Mudah-mudahan menambah keilmuan kita, Bapak Ibu, engka ceddi wedding riala bokong dalam kehidupan ini, wedding nassabari kita bisa jadikan pegangan dalam hidup ini menuju kehidupan yang selanjutnya. Sengakka ri mula wenni, ubali sengeng tokki ri giling tinroku. Sengakka simata jarung, Bapak Ibu, insya Allah ubali sengeng tokki sipuppureng lino. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majlis. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.